Laman tet hta e, tsawra ai, Jahpawt Hpawng Hkristan Simsa Nawku Hpung, magam gun wa ni hte, hpung sha, kaji kaba, chyu chyu ai mang ai kaw na hkawt, anhte hpe hkrum lu ai, ten ya bat hkawng, jan ram, Karai Kasang chyeju hte ngwi pyaw simsa ai na lam tsun lu ga ai majaw, chyeju hpe shakawn ai re law, buga de wa du hkawm ai hkying ten hta rai timung, Japan mungdan de shanu nga ai Miwa hpunau ni hpe nawng ai kyu hpyi dum ai hte, hkumhkrang n hkrum lu ai hte ni hta rai timung, myi man langai sha hte hkrum zup ai wenyi hku na myi man ai lam galoi mung adum shai nga hku re ngu na, na yu ai re law. Myen mung de du nga ai hkying ten rai timung, ra magam bungli ni, chyum jawng de seng ai lam, hpung magam de seng ai lam, hpawng kaba ni, ra lam hpe chyawm galaw rai na, bai sa wa ai hte maren, anhte masum ning hpring ai KCBC jahpawng, dai ngut ai htawm gaw, JBU a 50 ni ning na mung shawa hpawng, gawm malai hpawng ai hpawng kaba hpe mung, anhte shawng hte grai mi ai shara gaw, nta gaw yup hkawm sa rai na, kaning dai hku lawm lu ai hte rai sai. Anhte bawng ai lam law law nga ai hta e, dai ni na JBU a kawda tara lam ni hpe sharai ai hkram ai lam, ben htawm e, ndai harassment ngu hte shang ai, dai ni mungkan ga ntsa nawku hpung ni nga nga ai hkying ten hta, gara hku na anhte social context hta htup jaw hkra, gara hku mai hpaji jaw, gara hku shanu nga ngu ai lam hte shang ai ni, bai na, ndai daw hta kau mi bungli galai gun wa ra ai lam ni hpe galai gun ai lam ni, ndai hku, anhte bawng ai lam law law nga ai hta na, tsunami tsin yam hte shang ai lam hpe, gara hku na, dai ni du hkra shang lawm makawp maga nga ai, ngu ai lam ni, gara hku chyawm galaw na, ngu ai lam ni, dai hte rau sha kabu gara shiga hpe, gara hku na, hkaw tsun htawn tsun aja wa n-gun dat nga ai, ngu ai lam ni, nawku hpung ni a shawng lam hpe bawng ban ai hta e, lamang hkum ai hku na, bawng ban lai wa sai hpe e, ndai July shata 21, 2000 ya tup hta, galaw la lu saga ai hku re. Ya, anhte JBU a President, tingnyang up gaw, Fukushi Fuji Sensei rai nga ai. Rai na, anhte Tanjo Association kaw na gaw, ndai ginwang a ningbaw, Hasegawa i, rai nga ai. Dai hpe, anhte rai na, ndai ya, Chyum laika jawng, Yehova Chyum laika jawng a hpyasi ningbaw gaw, anhte kanu wa, Rauba, Oya Sensei rai nga ai, Oya Naoto a kawa, hte na wa ai re. Dai htawm e, jawng up hte hpaji up gaw, ndai lam kaw na galai wa sai hku re. Ya hte shana de sha, akyu hpyi ap nawng ai lam ni gaw, na woi galaw nga i, rai hkrat ai, short to the point, rai na. Ndai Chyum laika jawng up mi na gaw Nakamura san, shi gaw sak 78 ram rai wa sai i. Dai majaw, shi hpe bai galai na matu mung rai. Mi na shawng lam de gaw, mi na JBU President rai nga ai, Reverend Onu Sensei, ndai Tokyo Peace Church a Mother Church kaw na hpung up re. Na jawng up a hpaji din gaw, Watanabe Sensei, Fukushi, Anum Shrama, shi grai hpung din, tete let rai nga ai, ndai gaw, dai hku galai wa sai re, ngu hpe ma, hpa jaw yu hku re. Rai nhtawm e, anhte yawng hte, 126 ram du ai hku re ai, ngu na, ram yu ai, gaw mi hkam hpyi ai, rai chye lu ai. Ap nawng shana de gaw, grai laklai ai. Ndai tsunami de na mabyin lam ni hpe ten de ten, slide ni hpe madun ya, nang mahkawn hpe kanu num ni, ladies ni, gentlemen ni, ngawn gaw ai, marai hku sit dam sha re, grai, quartet, double quartet zawn sha re nga timung, entang zawn zawn, kaba, kagai entang hpe mahkawn nna, yawng ai myit hpe gang lu ai, zawn zawn re hku na, ap nawng hpawng hpe, woi galaw mat wa lam, ngu lu hku re. Dai shaloi gaw, mahkawn ai ni, mahkawn ai wa, anhte shawa ni mahkawn ai ten hta mung nga. Dai gaw, langai sha ginwang ai lam hpe, kalang da tsunami gaw du mat wa zawn, ngu na kamsham hku rai nga ai. Ya anhte KCBC kaw na rai timung, alak ni hku hkawm sa ai ten hpe, n lu lawm ai zawn gaw, rai nga ai, rai timung, KCBC kaw na ru wa ni, TBC kaw na ru wa ni ten hte hkawm sa nga hku re. Rau ya Sensei nga yang gaw, masum ni lang hku na sa sai. Dai hpang e, anhte KCC kaw na nu wa ni mung hte hte sa nga ma ai hku re. Dai hte na pat, dai gaw, anhte mi rai nga, Ma Nang Mai ni, dai na Ti Sanan ni, hte Hkum Chyu Lung ni, dai na, kanu na, Jan Mahaw, Shan Midung, Hkawn Jawng ni, dai na hkawm sa, dai htawm e, marai sanit bai du wa sai hku re ai. Dai na, tsunami hte seng ai hpe mung dai pawt kaw ai, ram ram shinggan ai hpe chye lu ai. Ya, masha gaw, mun 1327 gaw si mat ai, ngu hpan hpe lu la hku re. Tokyo Metropolitan Police kaw na, anhte hpe mung kaw e, Yechuk nga nga ai, Japan kaw Yechuk ngu ai kaw na, anhte pawt shiga na hpe re ai jang e, bai na n mu mat ai gaw, 1343 re, dai hte gaw n mu mat ai hta, n nga si mat ai hta nga jang gaw, ya, du hkra, mun 2370, ya kaw na, n nga mat ai, mat mat ai, dai lam byin sai hku re, ngu hpe chye lu ai. Dai htawm e, ndai htawt sit kau dat ai hpunau ni hpe gaw yawng mun 95,992, sa mungga na hpung jahpan mahkra hte gale bung hku rai nga, mun 9 jan. Ya, hte bung ai. Nanhte hpunau ni shingran mu na hku i. Ya, dai hku na hpawng hpe grai n-gun la hte, nuclear hpe gara hku na htingting na, anhte nawku hpung hku na gara hku kyu hpyi na nga ai ni hpe mung, ja wa woi bawng ma ai, ngu na, pawt hpe jaw mi hku re. Dai majaw gaw, Hkristan JBU kata kaw na, nawku hpung ni kaw na, yawm ai lam nga ai. Rai timung, kaga, shinggan hpunau ni hku na, law law, ndai zawn myit mada lam hkrum ai lam nga ai. Rai timung, myit mang langai sha hte, gara hku na chyawm, asuya hte ta gendun nna, gara hku sa na, ngu ai ni, myit nga hku re, nawku hpung hku na, ya, rai u yan, Nawadu ni hte jahkrup, na JBU hte jahkrup rai na, ya, anhte matut nna ndai pat hpang hta mung, anhte kanu wa hta awng la hte an hkawng ma lawm rai na, kalang naw rawt ga, ngu na jahkrup nga ga hku re, kyu hpyi lu myit, ngu na ma shana hku re. Nna ndai March 11 ya hta gaw, dai kabyin wa ai dai, anhte Myen mung kaw nga ai, anhte mung 12 ni gaw, Chyum jawng yu nhtoi re majaw, ndai buga man maw masana htaw, hpun maw mungga ndai zawn e, grai hkum ai, du ai re majaw gaw, laban shing atsawm sha shana, rai na ai, yawng hte mung, kyu hpyi dum nga ai hte, an atsam nga lam hpe mung, anhte TV hkan mu mada rai na, grai myit hta, dai hku, myit mang ngai sha, nga ai, ngu hpe myit dum ai. Ya dai ni ndai, lata da ai ga gaw, myit mang langai sha hte ngu ai, jawm hti sai ga gaw, mahta ai, Kolose 3:22 kaw na 25 hte maren, Amo laika kaw na langai ma matut hti yu ai law. Myihtoi Amo laika daw kaba 3, kaji 3, grai matsing rai ai. Marai lahkawng myit n hkrum yang rau hkawm lu a ni? Marai lahkawng myit n hkrum yang rau hkawm lu a ni? Wunpawng amyu sha ni, Hima wunda dawng, dai kaw na, anhte yu sa wa, nkau mi Lahu mung de, nkau mi Myen mung de, nkau mi Asam ga de, ndai hku na, Miwa mung de, anhte bra nna du hkawm sa wa saga hku re. Aban de aban, prat de prat du ai shaloi, shanhte a myit mang langai sha hte shanhte prat bra lai wa masai. 1779 ten hta ai, ndai Asam mung nung ga ngu ai, dai de ai, grai myit mang rum ai hpunau ni, shanhte myit jahkrum la nna, Ahom ngu ai hpunau ni a ginra maga de ai, shara maten ai lam shanhte galaw sai. Ndai Wunpawng amyu sha ni grai myit mang rum ai majaw gaw, Ahom amyu sha ni gaw, dai ni myit hta n dang mat wa, dai majaw gaw, Bisa Nawng ngu hpe, Ahom hkawhkam shayi sha ngai kumhpa re kau jaw, jasim anhte hpe myit hkrum na nga ma saga, ngu ai lam hpe galaw ai. Dai hpang e gaw, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni rai timung, ndai Myen hkawhkam hpunau ni hte myit hkrum nna arau nga ra na re. Dai majaw gaw ndai ahawm 10 sha nang 10 hpe le Wudao bya nahkyang de matut nna bai kumhpa jaw dat sai. Dai hpang e gaw, ngwipyaw kabu gara simsa hte mungdan hpe dai hku na saneng nga lai wa sai, ngu hpe chye lu ai. Ya shing rai nna, myit hkrum mang rum ai hte shanhte ndai Asam maga de na nga, kaga amyu masha ni hpe tsawra mi awng padang dip la lu ai majaw gaw, mayam shatai na matu, anhte Wunpawng amyu masha ni a bumga de woi wa masai. Dai hku woi wa shaloi, 1826 ning du ai shaloi, she ndai ahkying aten hta e, Kalang mi bai, Karai Kasang a mungga gaw, anhte mungkan masha ni hta yam sha na, ngut ai gaw n rai nga ai. Dai majaw gaw, nanhte Wunpawng amyu masha ni mayam prat ngu ai, dai tawn da sai. Dai hpe rawt di kau na matu, ngu na, sasana mungga n hte chyam wa sai hte maren, Captain Neville ngu ai, shi a amying e, 1826 ning hta mayam dat ai, Dengga ja gumhpraw Hudum ngu ai George hkawhkam wa dazik lawm ai gumhpraw hte galai sai, dai majaw mayam dat sai. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni gaw, dai shaning kaw na mayam ngu ai n nga masai. Mayam n nga mat ai rai timung, Karai Kasang hpe garai n lu la ai shaloi, mayam prat hte maren, e lan sak hkrung ai, anhte nga lu masai re. Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni, aprat hte aprat dai hku, shi migration sa wa hta, 1914 ning rup yin hkan taw, Iran, Iraq, Mesopotamia hkan du hkra hkawm sai, England mungga hkan du hkra sa nga sai. Rai timung, Karai Kasang hpe n lu ai hte re ai majaw gaw, ya na zawn dinghku hte, ya na zawn bungli hte, ya na zawn tinang a hpaji hte sharin nna, kring maning rai nga na, kadai myit, kadai myit. Dai majaw, dai myit mang lam wa, gade mi lahkam hkawm ai rai timung, kring maning rai na myit mang na, hpaji n lu ai, hpaji n lu ai. Karai Kasang a chyeju majaw, gumring mungga kaw na, anhte Yangon ga du, Yangon kaw na mungdan ya sumshi hkawng de lai. Anhte kaw mi gaw, ndai, Jinghku Japan mungdan kaw du nga sa, nawku hpung lahkawng, anhte chyeju shakawn nga. Nna KCBC nawku hpung, lai wa sai ten hta fellowship, 92 kaw na, dai hpang e Shibu, anhte labau ya hte hti hte maren i, Shibu ya gaw kaning na hpung chyawm hpang wa, 92 hpra hku sa wa. Dai kaw na ya, anhte 2007-15 ning hpring, dai kaw na gaw, anhte kring mating re hte, shi hte shi, arai wa daw ngu hte sa, n prai sa, n prai sa, n pri sa, re majaw gaw, nawku hpung ngu ai, kring mating re, well established church ngu hte sa wa sai lam rai nga ai. Dai re majaw gaw, anhte ya 4 ning ngu ai ladaw hta anhte tsap nga sai. Myit mang langai sha hte ngu ai ndai, rai hkyak ai lam hpe, anhte hkawm sa nga hte rai nga ai re. Ya lai wa sai shing hkying ten law law ten hta, anhte hpung a bungli ni hpe matut nna galaw kawm hkawm sa lu ai hkying ten hta, ndai matut nna 4 ning hpung de hpang anhte hpe sa wa nga shaloi, dai na mungga hku na e, wa ni hpe n-gun jaw mayu ai lam re law. Mayam ngu ai myi hti ai Kolose daw kaba 3, 22 kaw na 25 hta rawng ai myit satsat hpe woi sai. Mayam hte myit mang ai lam gaw, atsam n rawng mat ai majaw, mayam tai mat wa ai, labau ni hpe anhte mu lu saga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a man e gaw, anhte yawng hte mayam re ai. Rai timung, shinggyim masha shada hku na gaw mayam n re. Yesu Hkristu anhte hpe si hkam htinglu htinglai nna, yubak nsin htang na mayam tai kaw na lawt na ahkang jaw da sai hte maren, shi hpe kamsham ai ni yawng hte, anhte Karai Kasang a sasana magam a matu magam gun hpai ai mayam, a gai bungli hta shachyaw gun hpai ai mayam dai rai ga ai. Kamsham ai yawng hte Hkristu a mayam rai saga ai. Dinghta hku na gaw, anhte langai mung mayam yam ai lam n re, mayam yam ai lam n re. Bungli galaw ai, company hkan, rung hkan, seng hkan galaw ai, ndai mahkra gaw, tinang galaw ai atsam re ai maren, ndai Karai Kasang gaw shaman ai kumhpa hpe jaw ya, ngu ai maga re. Chyeju ngu de, shaman ai chyeju ngu n bung ai. Chyeju ngu gaw nang n ging tim lu la. Ehpesu daw kaba 2 kaji 8 hte tsun ai hte maren, shi chyeju kumhpa hte chyu sha, nang galaw shakut ai majaw n re, nang chye ai majaw n re, n ging dan tim dan ai hku lu la ai, n ging n dan ai hpe shaging shadan na hkam la ai, anhte ging nna n rai ngu ai hpe, dai gaw chyeju, hkye hkrang la ai chyeju. Ya ne shaman ai ngu ai chyeju. Shaman ai chyeju ngu ai gaw, nang hkam la sai chyeju hta nang jan nna, bai galaw shakut ai lam hte hkam la lu ai jan nna ai hpe shaman ai. Dai majaw, daw kaji 25 lam mi anhte hti ai, mai kaja lam hpe chye ninglen n galaw, n mai kaja lam hpe galaw wa gaw, n mai kaja lam hpe shi hkam la na, mai kaja lam hpe galaw wa gaw, shaman ai ahtap hpe hkam la na, dai hku tsun ai. Dai majaw gaw, Chyum laika, shi a hkum myi lawng, shi a frame dai hta mai da ngu le, chyeju ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na, anhte dinghpring ai ni ntsa mung, n dinghpring ai ni ntsa mung, maren ajan hte marang hpe jahkrat da ya, nga ai hte maren, Mahte 5:45 hta tsun da. Shaman ai ngu ai gaw, nang shakut shaja ai hta nang hkam nga wa re. Dai gaw, nang shakut shaja ai ngu gaw, ngai na mayam tai, ngai shi mayam tai, dai hku n rai. Masha shada galaw daw ai zawn re hku hkum myit la na, Karai Kasang hpe galaw daw ai hku myit la na, zuphpawng sa ai, dai hte ten hta, pra baw ten hta, shing-nga ma ai, dai hku galaw ma ai nga, dai hku na re nga hpe hkan ya ai nga hku n re, ngu na tsun nga. Karai Kasang a matu galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw ndai, mali ning kaw na shawng de bai sa na lam mahkra, atsam n-gun n rawng jang, anhte myit masin a mayam de sa wa na, atsam n-gun rawng jang e, anhte gaw jat na shaman e sa wa na, dai hkrun lam hta anhte matut na hkawm nga ga ai re. Bai mayam hte myit mang ai lam hta hkawng ngu na bai yu shaloi e, Madu tai ai kaw na, Madu n tai mat wa ai lam rai nga ai. Lashu kaw bai madu ga na re. Hkanan daw de hkawm sa mat wa ai hte lam numshe langai nga, tai kaw ai nta langai mi nga, dai hpe hkan nau ni shun hkra, ra mung ra, kahpu mung ra, kanau mung ra, shata mali manga n ngut, hpang sum ning n ngut, hpang htum rung de na ni, mahkra zing la wa yang hkra ra. Ya bai lai yu le, shan nau ni nta n rai mat sai, rung na ni nta n rai mat sai. Dai majaw gaw, mayam tai ngu ai gaw, Madu tai lu ai hkawhkam kaw na, Madu n tai ai de, shakrai shakrai byin mat wa ai, n hkrum ai lam rai nga ai. Moi amyu masha ni shadip jahpang hte, dai hku na, tinang a buga zawba ninghkap ninglat hte dai hku re prat, gade hkrit ai nga tim, ji nat hte rau nga ai majaw, anhte Madu n tai lu ai, Madu n tai lu. Ya dai na prat hta gaw, 21st century hta, lamu ga masat ai hku pyi n re sha, ndai tsawra myit shingwang ngu ai, love boundary, dai hku rai mat wa. Masha amyu ga, shan hpraw shan hkyem, kara chyang kara hpraw, hpa n seng, lamu ga tsaw nyem, hpa n seng, dai ni du mat wa. Makam masham, Karai Kasang hpe chye ai ni a laman kata gaw, dai hku hkrum myit ra lam hte shakut nga na, n chye ai ni hpe sat sat nhtoi tai na matu, ndai n chye ai ni hpe mung, anhte gaw nhtoi tai na, ngu ai, Madu lam hpe sharin ya, alit de de du mat wa rai nga ai, ngu hpe, anhte Chyum laika na, dai hku na, sawk kyin sumru ai lam hpe, ndai mayam hte myit mang ai lam hpe ngu lu ai. Dai majaw anhte myit masin hta, anhte mayam masat hte nga taw nga nga jang, gara hku nhtoi tai lu na lam, shawng de sa wa na lam hta, mi jak ai lam, myit n sin sin hpa dai rai nga re, ngu hpe, Chyum ga hku na, anhte ngu lu re. Bai nna, mayam hte myit mang ai lam a myit masin hpringhtawng kaw na n lawt ai lam langai mi gaw, masum ngu na dat rai ta, ngu ai gaw, Gypsy style kaw na, diaspora style de du mat wa. Le, ang gadut rai na, yi hkyen ai kaw hkyen, nga hkwi kaw hkwi rai nga ai kaw na, lami nga na ai hku na chyam bra mat wa ai re. Dai rai gaw, Karai Kasang hpe daw hka ai shaloi, chyam bra mat wa ga kaw na mayam tai mat wa ai. Israela amyu masha ni dai hku re. Karai Kasang hte Karai Kasang gaw marai, personality of God marai langai. Kamsham ai masha gaw marai langai. Dai gaw anhte kamsham ai masha hpe masin ngu ai hpawng hte, dai nawku hpung hte, Karai Kasang ngu ai marai hkum langai, ndai lahkawng myit hkrum ra ai. Myit n hkrum yang, gara hkum law n hkawm lu. Israela amyu masha ni, ji woi ji wa ni ban prat de kaw na ga shaka de jaw da. Hkying ram Barak hpara de, hkying ram kaga de, kaga hkawhkam ni hte pawng nna, ndai zawn hkup hpa jaw hkat hkra hkra nna, hkawhkam shayi sha ni ap hkat hkra hkra nna, galaw mat wa hpang e, hpang jahtum e, shanhte Karai Kasang ngu ai marai hkum hte hka mat wa. Dai majaw Karai Kasang marai hkum hte Israela ngu ai marai hkum hte gaw n bung mat, lam kaga nga hkawm mat ai, dai majaw mayam chye mat ai. Babilon mung hkan, gaw ra, Egutu mung hkan, Asuri mung hkan, mayam tai mat ai. Dai majaw, anhte myit hkrum ai lam n nga mat ai shaloi, masha kaga matu amu galaw ya na mat ai. Mali da. Masha kaga matu amu, tinang a matu galaw nga zawn naw ai. Rai tim, kaga anga mungkan masha a matu rai mat ai, ngu hpe. Ndai, anhte Cuba ngai lu sa ai, salang kaba ngai. Anhte Wunpawng sha ni hpe kadai mung n dip da, anhte hpe kadai mung n kamyet da. Anhte n chye ngu gaw, anhte hpe kamyet da ai re, nga saw, ngai ga de n chye na. Ya kasi mi salang daw tai wa yang hte, ga de hpe sawn yu ai, chye na. Oh, n chye jang gaw, dai prat kaw na n rawt. Lesson gade lu timung, n chye hkam la, hkai chyai taw na, dai galu galang hkai chyai taw na, hkai ni hte sha ngut, labau galu ai hte sha ngut, dai labau hpe lesson la na, gara hku di ra ngu hte adep n chye law. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni a identity, htaw lai wa sai hte nna, past history hte ya du nga lam hte shawng na, modernity, ndai lahkawng a lapran e, nang gade chye chyang ai lam hkam la na rai ta? Ngu ai. Dai mahtang, na identity bai wa na re. Dai ni dai identity lam hpe anhte n chye myit, n chye mang, n chye sumraw, n chye hkaja la sa ya yang ai, hpawt ni na matu gaw, na de n rai na re, ngai na de n rai na re. Dai majaw gaw, the identity of the people in the world is depending on adjustment. Those who are able to know what and who they are and how they are going to do in the future life through learning this present experience. Dai majaw, anhte ya, masum ning hpring ai kaw na, mali ning de sa wa, dai kaw na shawng lam de kaning bai rai na, ngu ai, ndai lam hpe e, myit nga, laman hta, anhte ndai myit hkrum ai hte e, mang lum ai, langai sha, ndai gaw grai hkyak ai lam rai na ni? Dai gaw myit mang ai mayam hte myit mang ai lam ngu ai kaji manga gaw ai. Anhte num htat num rawt re migration prat kaw na, dai ni shinggan de du hkra migration re sa wa hkying ten hta, anhte a myit mada lam, gade yak hkak ai lam nga timung, myit gaw n mai jaw na re. Hope, anhte tawn da ai na re. Shakawn Kungdawn 126, kaji 5 hte 6 hta shi hpa tsun da ta? Myi prwi hte gat hkai ai ni yawng hte kabu gara let bai shu la na mara ai. Nli noi ni loi hpye hpye let hkrap nna pru wa ai wa gaw, hkauling lahkawn let bai wa na ra ai. Kau mi buga de bai dang dum ai shaloi, anhte pru sa wa na matu, kanu kawa dum nta gade shakut ra lam, bai nhtang myit yang ya ten hta hkrap ra lam, shawng ten hta hkrap ra lam, hput di hput tim naw hkrap ra na i ngu ai lam ni, ndai mahkra gaw, Shakawn Kungdawn 126 kaji 5 kaw na 6 hta tsun da ai hte, Kolose 3, 22 kaw na 25 hta tsun da ai, ndai hpe kalang bai atsawm sha myit yu ai shaloi, dai ni anhte ba let salat gasut let, myi prwi hte hkrap let, dum nta dinghku gaw, anhte kanu kawa dinghku hte ma kaji hte atsawm pyi n lu kanawn, hpa, dai hku mu shakut sha ra, salat hte katsut na, ndai du jang mung hten shin, dai hku, zuphpawng bai n sa jang, grau hten shin law wa, dai hku byin sa. Chyum laika n chye jang, grau hten shin law wa sa. Dai majaw, anhte a ning re yak hkrup ai lam gaw, myit mada shara n lu ai ni n re, mai karai sha n re, ngu ai hpe, galoi mung shawng lam de n-gun la na, anhte shut ai na ga ai re. Ndai zawn, Myen mung kaw na shinggan mungdan de pru sa nga hkying ten hta, ya nli loi hpye hpye na, kaumi dai hpe tinang a lu lawm ai hku na, buga de arang bang ai. Kaumi nang shanu nga gaw arang bang ai. Lam amyu myu hku na, kaumi gaw dinghku hku na, kaumi langai hkrai hku na, alang, shi de shi hku na, ndai nli dum gat nga ai mu lu ai. Ndai mungdan gaw shanu nga jang, nli dum gat nga myit dai. Kabu gara let bai shung na de nga na re. Hkauling mahkawn hpai nna, mungdan kaga de anhte pru sa wa ai Israela ni hpe dum ga. Hkrap let de pru sa wa tim, dai hkauling hpe bai hta la na, dai hkauling ni hpe hta hpai la na, tinang a mungdan de bai wa ai hpe dum ga. Dai majaw gaw, shanhte amyu masha ni, kanang e nga tim, dai wa ai nga ten hta n wa tim, kaga mungdan hkan, Russia hkan, Africa jan hkan nga, aga n hkrum mat ai, rai timung, ndai shanhte a, Israela amyu masha ni a jahpan kaw na shanhte n shama. Kanang e nga timung, anhte a identity ngu ai, anhte a ga, laika hte seng ai lam, ndai ni makam masham hte seng ai. Ndai na anhte identity hpe ngu hta, makam masham hte htunghking hte anhte matut nna grup yin masa, ndai ni hpe galoi mung myi n dat kau ai sha, shakut sha sa na hkawm na lam dai ni nga ga hku re. Dai grup yin na ga she madat ga nga jang gaw, gara hku lahkawng myit htum nna, n sa mat na zawn, wa mat na zawn, Myen mung e wa na zawn, ga mungdan hte htawt na zawn, Hparaw hte mung nga na re. Rai timung, Karai Kasang ngai hpe jahkrat ai, nang hpe jahkrat ai gaw, ndai shara hpaw rai nga ai, ngu ai lam hpe, anhte myit dum n-gun la na, teng mung rai nga law. Daw kaba 2 ngu ai hta, madat mara ai lam hte myit mang ai lam, madat mara hte myit mang ai lam. Ya hte, Myen mung kaw na, anhte sa wa na, shawng ai, bat hkawng sum ram hta, awa grai bai machyi wa. Lai sai hkawng sum ning hta gaw, 50 na kan kaw na, anhte wa seng ngai mi nga ai gaw, nanhte nu wa ni, wa hpe hkrak di sawk ya. Dai wa nang, dai du hte myit mada langai mi, machyi wa, tai de sata. Sa madun sai yaw. Sa madun yang shai, sha, ndai ga machyi ai law, bat hkawng rai sai, shata hkan hkawm tim myit, hkrai n pyaw kaw sa law, wa machyi ai majaw, ai hkan ra rai, kaja. Htu sai, htu na na, myit masum ya na, bai paw yu sai yaw. Bai yaw yaw sai, ndai ya na ngam taw nga, dai machyi, dai paw na nga ai. Sa kang yung, sumra myit machyi wa yang, naw hkring ga. Hpa langai bai, tsi su bai htu ya. Hpang na bai paw lang gaw, htung se wa, grai hkrap mat sai majaw. Paw ai nga, ngai gaw madat taw. Hkrap nga na ai, ya, chyi n machyi. Bai paw na shing de chyam yung gaw, dai de kaga dang paw ya. Teng e teng chyi nga ya ngam taw hku rai. Ngai gaw bai n machyi mat jaw. Htung se rai yang mat jaw, ya lu ga. N machyi mat. Nang mi ya rai. Ngai bai nhtang san sa ru. Ngai tsun ai ga, sha wun n chye na. Nang tsun ai ga, ngai n chye na. Ngai hku rai mat. Dai htung se a majaw. Galai mat ai hku rai nga. Aya ya lu ai ndai lam mu dai, ndai kaw na wa ngai tam mu na re. Ai wa. Yo, kai machyi wa na, lawk rap laban hkra. Hpa mi rai rai. Oh, ndai. Madat mara ai lam hpe myit mang dat ai shaloi, sara wa tsun ai ga hpe ngai tsawm n chye madat gaw, htum hkra madat gaw, ngai tsun ai ga hpe sara wa htum hkra madat gaw, ngai tsun ai hpe shi madat ai, an hkawng a pran e dai. Misunderstand byin mat ai gaw, awa sara wa ma she ngai a, misunderstand byin mat jang e, malu la a taw wa gaw mu masai, dai gaw. Ndai hku na, Yesu gaw ngai dingsan ja lu na, alang anhte hpawng ai de ai hta nga ai pra lam hta, ndai grai madat mara chye na hkrat na, dai grai hkrap ai hku rai nga ai, chye na hkrap ai re. Dai gaw ndai madat mara ai lam gaw, na, hkrit hkungga ai myit hte hpang nga ai. Kolose anhte hti ai gaw, hkrit hkungga ai lam dai gaw, madat mara ai Karai Kasang kaw na re. Ya dai ni madat mara lam gaw lahkawng nga, langai mi gaw Karai Kasang hpe madat mara ai, lahkawng gaw mungkan ga na hpung dagu rawng ai hpe madat mara ai. Mungkan ga na hpung dagu rawng ai gaw, Yawhan laika 3 hte 1 nga dai gaw, nbung ngu ai du wa, dai gaw Satan, dai hpe tsun, Eden sun kaw na hpa ai du, dai hpe tsun ai. Rai jang e, dai ni mungkan hta madat mara ai shaloi, nawku hpung kaw nga nga ding na, kamsham nga ding na, ndai madat mara lam ni gaw, anhte kaw na, grai htingkai na nga. Mungkan tsa ban hkut ngai du wa ai gaw, madat mara lam law law shanhte resource galaw lam ni, ndai human resource ngu ai lam ni hpe, lu ayin amyit ngu ai lam ni teng e, masha langai shangai wa kaw na kaba du hkra shi a hkaw hkang nga ni mahkra nga, dai hte maren sa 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 ai dai gaw ma, dai hku rai sa. Dai majaw, shinggyim masha tai ai lam gaw, makam masham hpe lu nga tim, dai humanism hpe hkungga ai, dai lungda wa lam hpe hkungga ai, dai de du. Bai nkau mi gaw, kamsham ai dai ndai, nye myit shadik hku na sa wan wa, nye myit shadik hku na sa wa ai shaloi, ya dai ni mungkan gaw dai de law sa ing ai jang she, myit shadik hku sa wa ai, tinang myit shadik la makam masham, dai she, ngai sha grau chye pra ai, nanhte gaw ngu de sa wa sa ing ai jang she, ya hte, ya hte kanu, kana, kaba kaba, kanu, nhtoi, shi laga, ngai majaw, Norway gaw ya hte, myit mada prat tup simsa ai, Europe mungdan langai hte, galoi mung de zawn byin na naw ai, masha 380 dang, nlang ta ntsa sa lagaw na, hpa majaw, ntsa sa lagaw na ngu gaw, dai de jaw nga ga ai na. Hpa majaw byin ai ngu le, ndai tinang hkrai sha san seng nna, tinang hkrai sha hkye la hkrum nna, ndai masha myit shadik maga de na, anhte hta lai na kadai mung mungkan ga ntsa yubak n rawt ai ngu ai de, kaba wa, dai kaba wa majaw, ya dai hpe sharai mayu ai mungkan e hpung langai mi na, dai sharai mayu ai hpung ni gaw, anhte ndai zawn re mungkan hpe, Hkristan ni hpe sharin ai lam ni byin wa ai re, ngu na maga ai hte anhte sawk sagawn ai hte sharin la lu ai re. Dai majaw gaw, anhte madat mara ngu hkrit hkungga de hpang ai, masha tara mungkan ga ntsa na tara hpe anhte hkan ai lam nga zawn, dai hta grau nna madat mara hkrit hkungga gaw, Wa Karai Kasang a mungga hte re. Ndai Wa Karai Kasang a mungga hti nga nnan, kyu hpyi nga ai, asak hkrung ai lam hta, laban e myit dum myit hten ai lam, amu mara ai lam, sa simsa sa hkan re sa hkalaw hkalaw nga ai pa re, htung se ni ma shang mat wa. Sharawun hte hpang kan htung se shang mat ai ma le, ya, pat hkawm lam ai yang prai sai. Ya, hte gaw chyi n chyi nga wa ai ra ai. An ra. Ndai, ana je sinsha wa jang, rai mai. Dai gaw machyi saksa ai. Ndai mungkan ga ntsa, Satan e anhte hpe jahpam kau dat ai, misunderstanding byin shangun ai dai mung gaw, ana je sinsha lu rai sa nga ai. Karai Kasang ra lam nga ai. Dai majaw gaw, anhte shakawn kungdawn, ga shagawp 1:7 hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw, hpaji a npawt rai nga ai, ngu na tsun da nga ai law. Dai majaw, anhte, ndai madat mara hte myit mang ai lam ngu ai kaji hkawng hta gaw, madat mara gaw Hkristu hta myit masin yawng hte gun hpai nga ai lam, yang nga ai lam rai nga ai. Grai shingla nga ai. JBU nga chyum ri na jahpawng gaw, Hkristan ni a maga hku na, gara hku gara hku sa lam, amun hkying lam hta n yawng ai, jat na she, ahkying hkying re kahtap nna amun du hkra, dai hku na galaw na, ngu ai nawku hpung ni a myit hkrum ai lam nga ai. Hpa nga hte sa hti na, mau yaw nga, mahkra gaw n chye na, rai tim, nye nkau ai, Sara Htawng Hku Hkup, shi bai dawng e na gaw, shim tsun dan, ngai bai san bai jang e, wa ni chye na, ndai yawng hte Hkristu a matu ap nawng ai, n mu dai gaw ai, nawku hpung hku na gade lam hpe hkam la lu re. Ya dai ni anhte mungga de, ya hkak hkrum ai hpunau ni hpe e, mungga ga hku jat jaw nna, lu hkru sha hkru mai na matu, hpyen tsin-yam amyu myu re ai zawn zawn re kaw na du hkra, akyu hpyi dum ai lam ni kaw du hkra, dai hpe nanhte galaw nga myit dai. Ndai gaw, myit hkrum ai, madat mara ai de a si langai rai nga ai. Kaji masum ngu na gaw, ndai madat mara ai ngu ai gaw, dingman ai, dinghpring ai lam hpe chye ginhka koi gang, sak hkrung chye ai lam rai nga ai. Tengman ai lam hpe chye nna hkan ai, tengman ai dinghpring ai lam hpe n dat ai. 1917 May shata gaw, Korea gaw pat hkawng, anhte jawng ma sa nga. Dai shaloi, nawku jawng, kamra ni gaw woi hkawm ma. Shanhte hpa shi jawng hkan woi du ma, shi jawng hkan woi du ma. Hpu hpra ngai yu masum dan da. Lai wa sai ten hta, anhte Korea amyu masha ni gaw, ndai Japan ga anhte chye ai, sharin ai. Rai timung, English ai ga n sharin hkrup ga ai, nga ai. Dai majaw, shanhte gaw, aging nna English hpe sharin, ya Korea ni shanhte English ga manu mana nna, Uropa dan hkan na, America hkan na, chyu sha ni gaw shaga la, dai na hpe, anhte hku na galaw ai. Dai majaw, prat galai shai wa ai shaloi, hpa baw ga hpe shaman ra ai, ngu ai nga. Dai majaw, ya hte ngai hkum dawng hkra sa. Anhte gaw Karai Kasang hkraw a ya, Japan ga, Korea ga, Miwa ga, English ga, dai hpe aja awa, nawku hpung kaw na sharin ra sai, ngu hpe ngai tsun. Jawa laga gaw n tsun ja ai. Dai hpa hkawng naw jan na ta, gala ga, gala laika, ngu ai. E tim, gala laika gaw naw yak nan ai na. Shi tim na gaw. Gala gaw shi mahkra kang ka hpe, lang lang hpe, shi English hku ma rung tum hku lang ai re majaw gaw, dai hku yu mai law. Dai hku, yan dai, ngai lamini la yu sai, Tokyo gaw, Japan gaw, Indonesia, manu mana, high technology ni grai tsaw re lu, grai tsaw ai law law re kaw na, lama ni gaw, kanau gala n lawm n mai, dai hte yawng chye na re. Ngai sat sagawn lu ai gaw, computer gaw gala n lawm n mai, dai re. Dai gaw, lai wa sai, masum ning na magazine langai gaw, du na ra ai ten hta, Japan ni, gala ni, Miwa ni, mungkan ga ntsa ndai zawn de, G7, G9, G20 ngu ai, ya gaw law a sai kaba. Rai timung, anhte Asha dan ni a matu gaw, gala langai law na re, nga tsun da ai. Ngai dai myit na kaw na sumru hpang wa sai. Dai majaw, ngai hpang gala ai ga hpring ga, ngu dai. Dai majaw, anhte, ndai dingman ai lam, tengman ai lam hpe, sawn yu na chye dinghka na re ai, anhte gaw, ra lam hpe sharin na ra, hpaji mung sharin ra, magam mung galaw ra, grai hpa lam gaw nga na re, rai timung, arang bang lam, dai re majaw gaw, ngu na, kalang bai, n-gun jaw mu re. Kai na, ya, ndai yawkbang masum ngu na gaw, myit mang langai sha hte sa wa. Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, marai masum hkrum yang ai, pang ai nawng tawng dang ai, ngu na tsun ta. Ndai grai yak ai lam e, marai lahkawng rai jang gaw, hkrum law loi na, marai masum rai jang gaw, hkrum yak, mai hkrum ai lam, ndai pang ai nawng tawng dang, dai majaw, dai hpe chye na matu hkra lagaw, hkra lagaw lahkawng sha gaw, gara hku dum de mung, shat mai hkut kadi dawng kau wa, dai majaw, masum rai na matu lahkawng sha du ai hpe gaw, makru ngu ai dai, shatai la na, nlung hta shun la, dai rai nga ai, nam hkan chye du sha, hpa hkan ai du sha, masum law dum rai ra, dai she nga ai. Dai majaw ya anhte, kawa kasha chye pra ai wenyi masum rai timung, ngu dai hpe anhte dai hku mung chye na. Bai na, nawku hpung ngu na nga nga ai ten hta, anhte, Kawa Karai Kasang Yesu Hkristu, nang kamsham ai na hkum nan hte, ndai nang zawn re, ngai zawn re, kamsham ai ni pawng nga ai nawku hpung, ndai masum, anhte jahkrum ra. Anhte myit mang langai sha rai ra hku re. Wa Karai Kasang hpe n kam sai, ngai mung n kam sai, nna anhte hta mung naw hkrum ra dai re. Ndai masum n hkrum yang, marai masum n hkrum yang, gara hkum pang ai nawng n tawng tawng, shawng lam de sa wa ngu hta, hkrum n mai hten sa lam, anhte tsan kau ra lam, myit ra lam, sharai ra lam, law law nga ai re. Dai hpe sharai kau na, tsan kau na, myit kau na, anhte gaw maren sha rai sa wa, dai re. Dai majaw, anhte myit mung gaw, Myitkyina ga hpu numraw, Nawmung, Pudau, myit ga ngu na, grai shara n bung ai, ginra n bung ai, nawku jawng ni law law hta anhte lung ai. Rai timung, ndai shara gaw anhte grai kabu gara hte, mareng sum myit hkrum nna, shakut ai gaw, panglai nawng kaba htawk dang ai, ngu ai kumla hpe anhte madun nga ai hte rai nga ai. Shawng lam de anhte matut nna galaw na sasana, mungkan ga ntsa e, Uropa dan, Amerika dan, Simpraw dan, ndai dan kaba hku na law law nga hta, anhte ndai kaw pyi gaw ya, nawku hpung tai hku na galu kaba wa, ndai hku rai sa anhte hpe madat mara ai hte, galaw shawng lam de, matut nna myit mang ai hte sa wa ai, ngu lam hte hpe, ndai myit mang langai sha re ngu gaw, madat mara ai hte hpang ai. Dai mungga hpe, pai langai mi hti e, dai kaw na lachyum yu mi, pai lahkawng hpe matut hti jang, lachyum grau sung wa, htum hkra hti jang grau sung wa, dai gaw rai nga. Dai majaw, anhte a hpa lam myit ai lam gaw, mahkra hpe kawng kahkyin dat ai shaloi e, gade na ahkyak ai lam ni hpe, myit ai mang ai lam hpe, dai majaw, kawng chyi hkring hkring dung ai ngu dai rai sai law, ya shata hkawng ai yang lang lang dung, na ban e komiti hte, dap hte, na ya anhte grai hkum tsup ai, wai atsap research hku de sa wa, hkring hkring dung ra lam ni nga na re. Dai majaw, dai gaw anhte atsawm sha tsawm sha hkut hkra, ngai hkra rai na, bawng ai lam dai ni hte anhte sa wa nga ga ai re. Dai komiti hta anhte chyawm galaw ai, shamu shamawt ai lam ni hpe anhte madat mara lam hte chyawm hkan nang hkan sa nga, ndai gaw anhte a shawng lam hte myit mang langai sha re ai, kasi gumling la ni rai nga re. Ya ndai myit mung hte kaga mungdan law law hkan hpe yu shaloi gaw, ndai extreme democracy rai yak nga ai, grai yak nga ai. Masha langai hpe gaw n mai hkang masai gaw, nye kasha hpe ngai nawku jawng sa nga n mai, hkawng lang tsun yang, malik shaga na, dai gaw rai wa. Dai majaw gaw, ndai freedom nau wa extreme rai jang n mai. Dai majaw anhte myit hpe anhte freedom ma nau n mai tawn gaw, nye myit hpe ngai hkang ra, 1000 nga jang e, 1040 nga ram hkan grau lu ju lu yang, grau lu jau lu yang, grau na hkyep nga na le i, dai majaw gaw, anhte hkum hpe anhte hkang ai lam, dai kaw na hkawt grau nna, anhte sasana bungli hpe hkawng ngu na hta gaw, sali wunli hkam la na matu rai nga ai. Myit mang rum ai ngu ai lam gaw, sali wunli hkam la na matu rai nga ai. Ya, ndai hkying ten hta bai yu ai shaloi, Jinghpaw Wunpawng sha ni gade lu su ai ngu ai nga. Rai timung, shanhte hpang na shu sha ni a matu n ngam da, ga gaw lup wa ai, labau hku na mu lu ai re. Dai majaw, gade ni myit hkrum nna nga lai sai prat yin, Karai Kasang hpe n chye ai majaw, shanhte chye ai yaw mahkra, kaman rai mat ai. Sha ni gaw hkringhtawng hpa nhtawng da lu ai. Gade gade na sa wa timung, hpa ru n nga, mayam bai tai mat, mayam bai tai mat. Akyu hpyi ai hte hpang ai magam bungli ni nat galaw ai hte hkungdim wa, ya gaw re. Chyeju dum poi ya galaw tsan ai, rai tim, myit dum pa re. Ai hkai na rai jang, manu mana jahkum ai, bai shu la jang, nawku jawng dum. Ya, masha ni tsun ai, sinna mungdan de hkrat sum ai ndai re, kaga mungdan de hkrat sum ai ndai re, Karai Kasang hpe malap kau ai, Israela ni hkrat sum ai ndai, anhte hkrat sum ai lam mung ndai. Dai majaw, anhte myit mada shara de naw hpang na lam ngu ai gaw, sali wunli hkam la lu na matu gaw, myit mang ai langai sha ni sa, Karai Kasang hte ndai re, kaji masum da ai, myit mang langai sha re lam gaw, shagrau kumhpa shabrai hkam la na matu rai nga ai. Shagrau kumhpa. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Myit mang langai sha n re na lam, hkrai wa na mabyin langai rai tsun dan mayu. Hkristan law law garai n nga ai hta, Kachin Trade Company ngu ai, KTC ngu ai nga sai. Chyum jawng hpe tsun ai n hte, Kachin Trade Company. Hkrai kaw na Kachin Trade Company dai gaw, Jinghpaw Wunpawng sha ni a lamu ga, lam lamu hte grai ni, Burma Union Road ngu ai dai kaw nga. Lam de yap sha ai. Rai tim, dai ni Jinghpaw Wunpawng sha ni a n rai mat sai. Hpa majaw, myit langai sha n nga. Hpang ai rai yang de, ra wa mai de seng ai, ra wa mai de seng ai, ra shi de seng ai ga, shada, seng ai grai law wa sai gaw, dai rai jang gaw, rung na ni na gaw, dai hku re, anhte myit n pu sha dai hku re. Ya, Lashu na, KBC dai hku re. Ya gaw, pyi n mai hkai sai gaw, moi na na re ni na re nga, pyi n mai tsun hte, ndai nga ai. Dai majaw, myit mang langai sha re ngu gaw, hpa labau n ngam mat wa gaw, mabyin kaw na, labau hpe ngam ai gaw, mabyin tai wa ai. Myit mang n hkrum jang e, nga nga ai labau ni gaw, mat mat wa ai re, htum mat wa ai re. Shakawn Dawn 113:14. Sa marit, amyu masha ni hpe mungkan ga nna shamat kau ga, dai hku nga, kanoi sa mat mat ai, Israela amyu ni. Rai timung, the stump of Jesse ngu ai, Yese a lakawng, Dawi kaw na bai prat ra, hkawhkam hkaw seng amyu, Yesu Hkristu kaw du re ai, yawng hkyet mat dam mat tim, langai mi sha pyi gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai aru kaw na, dai hku sa wa, de jaw, dai ni sasana, anhte amyu sha ni kaw du sai, anhte Japan ga gaw du sai, mungkan amyu sha gaw du sai. Dai majaw, anhte a law wa htam wa chye ai gaw, ndai zawn re ai, mayat, aru arat, amyu shagu rai na, law htam chyeju hpring wa, labau hpring htawng ni hpe e, myit mang langai sha rai yang, nang shabrai hkam la lu na re. Daw kaji 25, 24 hta tsun ga ai hpe tsun ai nga gaw, n-gun atsam, Karai Kasang jaw u ga, myit mang langai sha hte Karai Kasang a shawng shada ai kabu gara shiga hpe, Myen mung kaw nna shinggan mungdan de du sa ai hte rai timung, 4 ning ngu ai nawku hpung a majaw de anhte hkawm sa wa hte rai timung, hkrung htawng hpe anhte shachyaw ai hte, mungga hta galu kaba sa wa hte shakut shaja ap nawng jaw jau ga, myit mang hkrum nga ga.